Pà mvdv̀m yv́ng íe. Dèní nø munggang vsvng rì nø Adam yv́ng Ewa ní wèí mvrà ò bø̀ lvkà wèí. Kloklang mèí bv̀nlì wa lv́m lvpat kèí. Israeli vsvng rì yv́ng zø̀m yv́ng tvrà. Vyà mvsø̀n gòn lv́m íe. Israeli vsvng rì yv́ng nø tálvkà wèí zø̀m ma dø nø nø. Israeli vsvng rì nø gvray mìt kèí vdù tiwa sàcè lvkà wèí gø mèí. Gvray mè zø̀m vpø̄ tiwa sàcè lvkà wèí gø mèí. Angning nø vyv̀ng roq pv̀n vmyú yv̀ng lvkà wèí. Lvkà wèí. Angning vmyú yv̀ng zø̀m yv̀ng vyà íe. Yv̀ng íe nø nø vyv̀ng roq pv̀n vmyú íe yà nø tálvkà wèí zø̀m ma dø nø nø. Vyv̀ng roq bv̀nlì nø shvngø̀mré svzø̀ng lv́m bv̀nlì yo krvp vbung tiwa. Yv̀ng íe pv̀n bv̀nlì íe lvkà wèí yv̀ng zø̀m yv̀ng vyà í. Vyv̀ng roq dai gø vyv̀ng rì màmvng bø̀ tì nvn nvn vchù yv̀ng. Tvngkø̀r yv̀ng màglà bø̀ tì song wèí màglà bø̀ tì nvn nvn lè tvrà dvng dvng yv̀ng søn yv̀ng vyà í. Vyà dvng mvdv̀m mvtaq kàng rì mè zø̀mwàng shà angpv̀npv̀n mè mvkàí rvt tiwa chù nò vchùng yv̀ng. Vyà yong dvng mvdv̀m mvtaq nø vmlv́m pv̀n chù nò vnvshì rà yv̀ng. Yv̀ng søn søn. Yv̀ng wa vnv́y shì taq svgra shì tì o nø. Yv̀ng pv́y bv̀y vmbe nø yat wa bø̀m rvtø̀ kèí gø angkàng rì mè. Yv̀ng wa nvn nvn vchùng dø. Angning vsvt lúng nø vbv̀n kìm yv̀ng got yv̀ng pv̀n bv̀nlì yv̀ng. Vyà tiq mvnø kèí. Shvngø̀mré svzø̀ng mèí bv̀nlì gø. Rvcv́ng cv̀n rì yv̀ng. Vsà mè yom dø. Kønsaq màsvmang bø̀ tiwa lv́m pv̀n bv̀nlì. Vbv̀n nø kv́mmit kèí mvtøng vsvng rì kv́mmit tøng tiwa svngøt svlvp dvtzè nø mèí bv̀nlì. Vbv̀n nø angning yv̀ng vrè lv́m pv̀n kot wa wèí màrè rvt tiwa. Angning yv̀ng tvsá mvlú rvt tiwa. Nvn nvn gàr dvzaqcè mèí bv̀nlì. O yv̀ng, o pv̀n íe. Dvng mvdv̀m mvtaq angning nø gvray ang dvbù shvngkà vgrà tiq saq vmlv́m pv̀n bv̀nlì. Yà shvngø̀mré svzø̀ng mèí bv̀nlì gø yv̀ng í. O yv̀ng í lvkà wèí angning Israeli vpv̀n vsvng yv̀ng zø̀m yv̀ng vyà íe. Døng dø. Cv̀ncè kàru wèí sá lún cìe. Vyà yong cv̀n, vyà yong wa. Íe poq kèí nø, angning vpv̀n nø, gvray mè nø zø̀m yv̀ng vpv̀n vsvng íe døng dø. Angning nø, Ínga gvray ya, Yehowa gvray nø ínga Israel rì lvpat ang dai í wangza rì yo nø mvseng døng dø angning dai nø dvdam ya. Ine gø wangza rì gø ya tiq mvnø kèí Yehowa gvray nø Israel rì gvray í. Ínga wangza rì yo pvtot mvseng døng dø yv̀ng wa dvdam yv̀ng. Wa yv̀ng dvdam yv̀ng e. Í ya cø, yv̀ng í dø. Tvn, dvng mvdv̀m mvtaq nø, angning dai mè nø, chvngkang pè Yesu Kristu dìlv́m mèí dang gø. Kvlv́ng angkang pè dìlv́m mvdang. Angning dai gø chù nò so yv̀ng vsvng í yv̀ng. Vyà mèí tvrà angning dai mè tiq dvdøng wangza rì yv̀ng sønlv́m, svlvplv́m lvpat kèí angning yv̀ng vmíng vbìsà í yv̀ng. Vyv̀ng vmíng vbìsà í yv̀ng. Angning vdvng wèí chotchvng mèí bv̀nlì nø walv́m lvpat kèí dvzøm dvzí gvray tiq mvnø kèí Israel vsvng rì yv̀ng zø̀m yv̀ng vyà í yv̀ng. Vyv̀ng í ya cø, vyv̀ng í yv̀ng vyà angning nø vnvm nø gvray Angní dayme dvdvm tvrà nø vtey dvdvm yv̀ng ma dvngø nø. Chv́ngkàngpè dìlv́m me dvngvmay kà nø. Kà nø. Vtey ènè gø chv́ngkàngpè dì zá nè nø. Muqlàng ngø̀r dvgòngò tvp wa dì zá dø. Roma vsvng rì, rì ìngyv̀ng up dø ìyv̀ng tvkri ìngyv̀ng dìm Roma vsvng yv̀ng kvsvt zvng ang koqkvm wàcì lùnge, lùngna íe døng dø. Angní dayme dvdvm yv̀ng. Vyv̀ng dvdvm yv̀ng vyà. Vnvm nø. Vyv̀ng dvdvm dvcú nø vcú vyv̀ng vchv́ngkàngpè íe. Kristu nø. Dìlv́m a. Dvdvm yv̀ng. Dvdvm yv̀ng dø. Dìlv́m a nø. Angní day gø cú nø so yv̀ng. Ya dì døng dø cú nø so yv̀ng. Talvkvp vl so ma døngø nø nø, nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 3 tot 15 zì kàí. Ewa yv̀ng, mvtv́n kà bì rvtø̀ kàí. Dv́n kà tiq mèí gø ba yv̀ng. Aya dv́n kà mèí nø, tiqni rvtø̀ kàí chv́ngkàngpè bì dø. O bìlv́m íe, klv́ng angkàngpè bìlv́m íe, døng dø dv́n kà, vyv̀ng dvba, dvbò ya vn yv̀ng. Yv̀ng íe dvng mvdv̀m mvtaq, kàdvtot suri brand we, ang brand, kàdvtot yv̀ng yagø cú nò ngv̀n yv̀ng. Yv̀ng íe lvkà we klv́ng kàngpè nvng kíngkíng ya dì zá, døng dø angní day cú nò dvdvm yv̀ng yàí. Dvt yv̀ng, angní day gø cú nò cú yv̀ng chv́ng angkàngpè dø ya dì zá døng dø cà yv̀ng angní gø. Íe vnvm nø chv́ng angkàngpè ang kíngkíng, chv́ng kàngpè Yesu Kristu svti zá gvt kàí nø. O chepsi vtvng ko kàí chepsi dø. Vsvng vsá day zat dvcù si zá. Vsvng gung we day munggang vsvng gung we day zat dvcù si zá. Zat shira gø dvgá vsvng rì zat o màbúng tiqwa ang nø. Vsvng vcvn nø kí mvdùng kàí zat yv̀ng nø gø. Ang nø nungá kong kàí day. Ayong wa. Zat si zá po kàí nø. Ya nø chv́ng kàngpè nø màí. Chv́ng angkàngpè nø ngø dvgòng nìng dì dø. Dì dø. Dìlv́m lv́m vpè zàí. Yayong we nungá kong kàí zat si day nø chv́ng kàngpè nø í màdù døng dø màtó yv̀ng. Màtó yv̀ng dvng mvdv̀m mvtaq angní ang nø Yosep bo, Yosep bo, Mari ang cv̀n zàí Nazaret vsvng íe døng dø. Ang zat yagø ingday sai mvsvng nø, zat ang pè yv̀ng mèí gø ingday sai mvsvng nø, ang nø talaq chv́ng kàngpè nø laq í nvn nang døng dø màtó yv̀ng. Màtó yv̀ng í nø gø vtolv́m yong. Yesu Kristu dang we o yv̀ng bv̀nlì nø yà lò nø nø, tey í màdøng nø nø. Vtiqlv́m gø̀mlā ang pv̀n pv̀n gø o yv̀ng. Tiqmà gø nar yv̀ng. Nv̀mgø̀ng gø nar yv̀ng. Zidùng pvngà gø̀m we vsvng 5000 gø càhvm yv̀ng. Sì vsvng gø dvblon yv̀ng. Zà vsvng gø dvbran yv̀ng. Tì we svbiq yì gø o yv̀ng. Yv̀ng ang pv̀n pv̀n. Dalv́m pv̀n ang pv̀n pv̀n o yà nø yà lò nø nø. Dvgá munggang vsvng rì o màbúng mèí, màbúng a nø vshèí tiqwa o mèí yv̀ng nø yà lò nø nø. Yà nø chv́ng kàngpè nvn í nà í klv́ng angkàngpè nvn í vdù. Døng dø dvdvm vsvng gø tiqwa nø cú nò vn yv̀ng. Í nø gø dvdvm vsvng rì nø ya dvgá pvngà vsuyaq báy rì nø, anà vn vsvng rì nø, yayong màdvdvm yv̀ng. Yayong wa dvdvm rì nø, pvng kàí vcep rì, vdvcà rì, yv̀ng í rì dø nø, yamèí tvrà cú nò dvdvm rì yv̀ng. Vshèí lvkà we. A o mèí bv̀nlì nø vsá wa mvlèí vpv̀n wa lon lvkà we. Chv́ng angkàng nø í vdù e døng dø dvdvm yv̀ng ya í yv̀ng. Í nø gø angning Farisi o Saduki rì, lèga ga svra rì, gìnjòng vgì rì nø tálvkà we. Angni dai nø yayong dvdvm mvrøn màdøng vnè nø. Angni dai mè dvdvm tvrà nø. Ya pay nø pvn pvn wa so lvkà we. Ing mvdvm kay nø ang yvng ang dai dø mung vsa nø vpø pø. Ang vka ang dai ta ta po. Ing ka nø mvta lvm pvn í bø. Yvng í lvkà we ya pay nø an lung dvng tay nø ing nø vyøm lvm ang dai í nø í. Í lvkà we ang yvng nø svt svra nø í dvngvm mì mèplom mvblom an an yvng gø. Yesu Kristu yvng vto la mì nø mvn yvng. Yvng í dø svt lvm ang dai dvdvm dø ang kingking tini nø Yesu Kristu yvng nø sat bø yvng ya íe. Yvng Yesu Kristu yvng ang ning nø mvrà mvdá mvrà lazvng. Mvdeng vsvkse wasi vsvng, wasi vsvng ngà zvng. Ang nø mvrà mvvn vdai tì yoq íe ya. Mvrà vn vku son zvng sat yvng. Wurgáng tø̀ng kay sat yvnge. Weyong wa sat yvng kø, sat yvng dø wurgáng tø̀ng kay bin le tvrà dang we. Ya kvt kay yvng dai zø. Ang ning vsaq rari gø e. Klang ang kang pay nø ang king í nø íe ya dvng svt màdu bø dvng dø ang ning dai dvdvm ya nø vn yvng. Mvmai mè ya ku dvdvm ya vn yvnge. Ya mvmai dvdvm ya nø gø ya mvmai nø pvngkvt bø. Yesu nø sat bø. Sat bø ya nø gø. O sat bø dø løp bø. Løp ya nø gø vsøm ya vlai mè vbvn blon le mvmai ka yvng. Pay bai mè so yvng. Blon bø mvmai ka yvng nø pay bai mè so yvng. O ya Yesu køm tvløp vtsung pèn lari gø dvto yvng, yvng blon le ye, yaku í dø blon yvng e døng, le ye døng dø dvto yvng. O ya yong wa, dvto yvng í nø gø mvdøng nìnge ya pay nø, ang lam ro ri mè si mvng mè kø bø ye døng zø, yvng zø døng døn zaq si nìnge døng kvpong bì zøn zøn yvng, mo yvng ya mè yvng. Vbvn nø màmvlei tiq vsvng mvmvmai yoq kay gø ang yoq ang yoq kay zønò tvtan zì yvng. Oyang ang yoq ang yoq kay zønò tvtan zì yvng. Oya yong wa tvtan zì yvng nø gø vbvn dongban zì ya gø mvvn. Vlei bø sa døng ya gø mvvn. Blon bø mvmai nø pay bai mè so yvng ya gaq kay. So yvng í nø gø dongban zì ya gø mvvn. Vlei bø døng zì ya gø mvvn vpo kay nø. Gvray mè, ang tvlei tiq sì mvmai bvnli o zà. Ang tvlei tiq sì mvmai bvnli nø mvnoq mvkvm sì Roma vsvng rì yvng zømzvng. Roma Tito yvng zømzøm gø AD 77 nìng kay, Yerusalem yvng gvya yvng. Yerusalem gaq kay vn vsvng rì pay bai tiwan nø sat yvng, tiwan nø vbvn, dvga mung yvng, svngit mungdvn yvng nam yvng. Ang ning dai tap dø søn bø ya gø tvko rvt í yvng. Oyang wa søn yvng e, oya ni wei ang ning mungdvn nø ya. Gvray ang tvlei tiq sì mvmang kay ang ning mungdvn nø dønglvm mvvn tiwa. Oyang maq yvng teng yvng, vyøng yvng, nyaq di mvchvn sì rì, chvmra rì chvn ang dai darai tiwa o yvng e døng. Oya yong wa, í yvng Gvray kaq tvlei tiq sì zaq mvmai nø vdvng tei rvnaq tiq tiq sì vpvn ye ya, oya mvmai wei ing dai mè salon sì ye. Oya pvng kay gø vtei í ma døng nø nø. AD ang ning kopaq yapaq yvng vsè nà svng rì nø ang dø mungdvn yvng vbvn tvkøm sì dø døng dvdvm ya nø zønò vn yvng pvrai zønò nø dvlvng daq tvkøm sì mvlon yvng. AD 200 nìng dvhø kay zø chvn yvng wa. Tvkøm sì lon yvng. Yvng tvkøm sì lon yvng. Inìgø angning nø vcit vzéng mvdv́ng nø. Abraham yv̀ng nøning nø wvnglv́m zíshén yòng laq nà shèt yv̀ngning. O, kurnep kurtà yòng laq nø luq yv̀ngning e, àn svmv́n dvgøng yv̀ng kà. Vlon vsvng yv̀lá kà we. Angning nø cú nò vyv̀ng wa vsèt vzìng yv̀ng. Vyv̀ng wa í rvtø̀ kàí AD 313 nìng kàí nø Constantine lv́ngdv́ koqkvm wa cè we. Vyv̀ng nø shvngø̀mré noqcèrì yv̀ng vtv́ng taq vrè rvtø̀ í yv̀ng. Noqcèrì yv̀ng vtv́ng taq vrè rvtø̀ kàí ang wa cè lè toq kàí nø noqcèrì yv̀ng vrè mvdaq. Tvn we dvmè nà rì sining vrì yv̀ng mvrà bìlv́m í àn yv̀ng. Nøning gvkot wa noqcì rá mvnoq sining vrì cvtlv́m í àn yv̀ng. Oyv̀ng àn dø tvkoq rvt angning ang king ang mòn yv̀ng wa noqcì mvtá rì yv̀ng. Constantine koqkvm rvt kàí gø cú noq cvt yv̀ng yà íe. Oyà mèí dø ní, oyà taq gvray tiqcè, mvngrø̀ tiqcè mèí mvblv̀n. Vbv̀n nø AD 622 nìng kàí gø, Muhammad mvdòì, Muhammad mvdò nìng vcvt yv̀ng, Israel nìng vcvt yv̀ng, mvjv̀n dì mèí bìn yv̀ng. Oyà mèí kàí gø angning cǿm nø ang tvkoq rvt angning rì cǿm yv̀ng e. Tvkoq rvt cǿm yv̀ng e. Ang mùn, ang cèn yv̀ng wa cǿm yv̀ng e. Vnvm nø AD 720 nìng kàí tvhø̀ kàí nø wurgáng mvjv̀n àn pv̀n. Noqcì rvcv́ng cv̀n rì yo Israel rì vcv̀n mvjv̀n í yv̀ng. 720 nìng wèí dvmè. AD 1100 nìng taq vyv̀ng wa vcv̀n mvjv̀n í yv̀ng. 387 nìng døp vcv̀n mvjv̀n í yv̀ng. Oyà mvjv̀n kàí cì yà gø døng mvngì dì í yv̀ng. Oyà mvjv̀n kàí nø Muhammad rì gø noqcì rì paq yv̀ng dvbvng bvng cì yv̀ng gø. Israel rì tiqyoq nø cvt mèí nø kønsaq lon cì e døng dø. Ay wa zazà angning yv̀ng tvkoq rvt dø yv̀ng wa cvt yv̀ng. Oyà gvray tiqcè yà tv́n taq mvshv̀ng mvbàì. Vbv̀n nø AD 880 nìng tvhø̀ kàí nø Catholic mvdò nìng, Mari pung àn mvdò nìng vcvt yv̀ng. Oyv̀ng vcvt yv̀ng kàí gø angning tvkoq rvt cì yv̀ng. Oyv̀ng cì yv̀ng e. Yv̀ng í lvkà we yv̀ng nìng cì mèí dø ní dø yà taq cì lv́m mèí mvtǿm dì í po yv̀ng. Oyà poq kàí nø, oyà pv̀ng kàí nø, svngv́m lvtvt íe, anashin hit dvla lai, wa cè ràí, tvlai cè ràí. Oyà anashin hit dvla wa cè ràí, wèí dvmè nø tvkoq rvt Israel rì dvyom yv̀ng. Tìní kayv̀ng dai gø 60 cvt yv̀ng wa døng dø, cv̀ncè kàru wèí cvlon cì. Oyv̀ng nìng dai cvt yv̀ng gø cúnò í døng mvngì tì í yv̀ng. Oyv̀ng wa døng mvngì tì, oyv̀ng wa cvt yv̀ng e. Oyv̀ng wa cvt yv̀ng nø gø angning nø tø yv̀ng nø tì mvnø Abraham wèí. Vzit vzèng lv́m svmv́n dvgøng kà lon vsvng í yv̀ng lvkà wèí. Angning nø bv̀y e. Tø̀m bø̀ døng lv́m màvn yv̀ng com nø com vzit vzèng mvbvt wa yv̀ng. Oyà ni wèí dvmè ang dai zø. Angning a Israeli rì dang, Israeli rì nø yv̀ng vsà mèsú nø angpung, angpungpung, angmunmun, angcèncèn cvt yà nø oyà wèí dvmè nø mvmèí vnár yv̀ng. Oyv̀ng vnár yv̀ng rvtø̀ kàí angning nø kopaq yapaq wèí tvkø̀m cì lv́m bv̀nlì cv̀n bv̀nlì pv̀ng cì yv̀ng angning vmung dvn kàí. Bv̀nlì pv̀ng cì yv̀ng dø zìwun shìgùng kàí Sisera lán mvrèng kàí angning zìwun mvdò døng yà tiq mvdò cv̀n poq cì yv̀ng. Oyà zìwun mvdò nø zìwun mvdò cv̀n nø cú cv̀n ang dai yv̀ng lvkà wèí dvgá vsvng rì gø cúnò èt yv̀ng tì í yv̀ng. Kulaq dvmet gaqrì gø taq nvmciq liq daq lvmdvng nø wa wvt nø í døng dø yv̀ng wa. Tvpv̀ng mvlán yv̀ng tiq wa í yv̀ng tiq mvdò zv̀n í yv̀ng. Inìgø vyà mvdò nø kvmpv̀ng røp gø cá mø mvdò í. Pàzí gø tv́ng taq cá mø yà tiq mvdò zv̀n tvkø̀m cí mø yà í í mø gø. Vnvm nø angning dvme kvmpv̀ng pà mø̀n mv̀ng røp dø kopaq yapaq we ang dødø mungdv̀n yv̀ng loq. Mvlon vsvng rì gaq nvn yv̀ng vsèn yv̀ng vsvng rì. Svngit mungdv̀n yv̀ng vsèn yv̀ng vsvng rì nø. Kvmpv̀ng màda dø mvloq mvlon rì yv̀ng kvmpv̀ng me tubom dø Israeli mungdv̀n yv̀ng tiqni nø tiqni. Yv̀ng wa tiqning nø tiqning cu nø. Yv̀ng loq mvbvt wa yv̀ng. Vbvn nø Yerusalem timi tot kàí vsvng 160,000 dvm tàí. Yv̀ng dvgvn dvraq me dvrit í lvkà we loq mvlay dø. Vtey mvwàcì. Yv̀ng í dvgvn dvraq lim lay nø vtey wàzv̀ng mvbv̀n dø. Loq mvlay cu nø vro mvgaq í mø mvgø loq mvlay rì gam yv̀ng rì gø. Tiq mvdò vn yv̀ng. Yarì nø tvmø lv̀ngdaq nvdi rvt dø í yv̀ng nvlú rvt cà. Døng dø nvn nvn angning mvdò nø vjúrit dvzaqcì yv̀ng tiq mvdò í yv̀ng. Yà yv̀ng í yv̀ng rì yv̀ng gø tiqni tvhø kàí nø pø benli nø, benli nø tvkot rvt vyv̀n tiq o gø yà. Yà rì yv̀ng gø kot wa lú yv̀ng. Yà rì pàí pàí. Angning mungdv̀n yv̀ng tvkø̀m yv̀ng dø. Vnvm nø tiqding dvgø yà bli cv̀n shvt ning kàí màí. Angning mungdv̀n nø. Mungdv̀n tiq màí gvbà svzø̀m lon yv̀ng. Mungdv̀n gvbà tiq màí bìn tiq o yv̀ng. Yà yv̀ng wa. Mungdv̀n gvbà tiq màí bìn le poq kàí nø. Angning Israel rì gurlung lung vn vsvng rì nø yà Israel rì nø munggan, munggang mebong kàí mvvn tiq pàí bàí ming mvvn tiq shvtlvm sv́yé nàí nø angning nø com com dàí mungdv̀n svzø̀ngcì bø døng dø tv́ng taq mvwv̀mcì yv̀ng. Vyv̀ng mvwv̀mcì yv̀ng dø nvm nø tiqkíng dvgø yà kruq svn kruq ning kàí nø kruq, tiqkíng dvgø yà kruq svn kruq ning kruq svla kàí nø. Oyà Egypt rì gø, Syria rì gø, Lebanon rì gø, Iran, Iraq rì gø lom yv̀ng nàí. Vbvn nø Jordan yong íe rì, Libya yong íe rì pàí bàí mè plø̀n tvdø̀m gvsat yv̀ng. Gvsat yv̀ng poq kàí nø, yv̀ng gvsat yv̀ng poq kàí nø, angning dàí nø yà mø̀ng yv̀ng pàí bàí vmv̀ng taq shvtlvm dvdvm dø gvsat yà íe yà. Vnvm nø angning yv̀ng gvsat Israel rì yv̀ng gvsat mvbebe yv̀ng gø. Israel rì dàí angning mungdv̀n nø tvkoq rvt dìng poq yv̀ng. Ai, angning mungdv̀n tvkoq rvt dìng poq gø poq kàí nø tv́ng taq mvwv̀mcì yv̀ng tv́ng taq mit mvbyo yv̀ng. Yà yong í dø mit mvbyo dø mvmai ning yà yong wa ning gun lucì dø. Vnvm tiqkíng dvgø yà shvt svn vbli ning kàí tiqkvt. Oyà gaq vtv̀ngcì íe døng dø mvt. Oyà Arab gvbà pàí bàí bongcì dø gvsat yv̀ng. Oyà dvtø kàí nø Israel mung kàí nø pvmà cv̀n mìcì svgùm dø mìyà lan daq mè up yv̀ng rvtø í yv̀ng. Gagwe ye uzi chung nø Moshe daq yan lan daq wacì yv̀ng rvtø í. Oyà yong wa. Oyà yong wa. Oyà màí zit boy kàí gø. Oyà Israel rì dø jor jor yv̀ng gø. Israel rì mè nø Egypt wàí vsø̀m yà zøduk yan màí. Syria rì wàí vbli yà svngit svng pvngà mè. Yv̀ng pàí bàí nø kun nø yà kun nø sengà màí yv̀ng wa. Dìng poq yv̀ng Arab gvbà rì gaq yv̀ng dìng poq yv̀ng. Yà pvn, yà poq kàí Gaza gan yong dè daq lan gaq gø pàí bàí yà ba dø. Vdø ni dø yà taq yà màí. Byat dø nà bì nø yà íe. Yv̀ng í lvkà wàí yà màí. Israel rì nø yv̀ng nø gvray Yesu Kristu yv̀ng màtoq íe nø gø Yesu Kristu mè rvcv̀ng caq pv̀n tiq pv̀n íe lvkà wàí. A mè rvcà bø vsvng. yv̀ng nø gvray mì nø nyaq kà mvtaq nø gø gulzv̀ng mv-ó mø. Gvray nø tèí nø gø lotsi lvm mvtara dvgø pó mø pv̀n í mø. Yv̀ng í lvkà wèí angning nø vmvng mèí wa lvm vkø wèí. Yv̀ng wa vbv̀n mungdv̀n shvzø̀ngsi dì gvray mì ó yv̀ng. Yv̀ng shvzø̀ngsi lvm vkà. Ezekiel kàru 37 tot 1 ciq wèí dvmè 13 ciq taq nø yà lúng nø. Yv̀ng shvzø̀ngsi lvm ya shvzø̀ngsi lúng e døng dvkà tvtot kà. Oyà kà yà høn yv̀ng yà íe. Oyà kà í nø tèí døng mvdøng nø nø. Ya Ezekiel kà tvtot su Ezekiel yv̀ng nø tèí an mvdøng nø nø. Nà nø. Oyà kvrokpaq gvbaqpaq yv̀ng nà gungun cé nø yà bø. Oyà kà nà gungun cé nø yà bø e an yv̀ng. Oyà yv̀ng wa nà gungun cé nø yà e an bø nø nø. Yv̀ng vgun cé bø e. Yv̀ng vgun cé rvtø kà í nø yà taq pv̀n nø yà bø a døng gvray mì rìet yv̀ng. Svrø vsong ang dai. Kà nvn vyan ci dong nvn bling tiq svrø vsong ang dai vyan ci yv̀ng ngà mì yv̀ng bønge an yv̀ng. O yv̀ng í nø nø oyà rì laq blon, o laq blon lúng tiq. Oyà mèí laq vbv̀n blon lúng tiq wa nø mè kà tvn tot de. Døng dø, oyà Ezekiel yv̀ng kà tvtot tvcu yv̀ng. Oyà kà tvtot. Ang kingking yv̀ng gvray mì an tiq mvnø kà yà svrø svtvng rì kot wa. Vbv̀n teng køm sining dø. Vbv̀n plon si lon lvm teng køm sining e. Oyà nø Yehowa gvray ang døng kà íe. Oyà kà tiq mvnø cv̀n rá e an yv̀ng nø nvng kingking. Angning nø hing lvhing krok lvkrok døng dø. Vsvng tiq yo svrø nø tiq gø kàí gø mvzè mø dvgaq gaq kàí gø. Dø svyan tiq pv̀n bvnà tiq pv̀n shai mè svyan dø gaq ang gaq gaq kàí taq mèí mvzèn yv̀ng yà nø. Bàí bàí koqpaq yapaq bàí tvkøm si zvng yà rì nø. Bàí bàí. Yv̀ng. Angning dai an mè yà, a mè mè yà kà kàí bàí bàí yà svrø rì tvkøm si dø. Vnvm nø. Yà mèí svrø gø por mè gvmèí lè tiq døpsè lè wa. Dvgru rì gø gvmèí lè tiq zvngsi dø. Vsvng mvdøng yè yà yv̀ng vhon lè wa døng. Yat wa vhon lè wa. Yv̀ng vhon lè wa poqkèí nø. Gvray gvsà nø vtèí an mvdøng nø. Ezekiel e. Tvn nø yà rì. Vbv̀n tiq kvt. Vsvk blon lúng tiq wa. Blon lúng tiq nø mè kà tvn tot de an nø nø. Yv̀ng an yv̀ng. Yv̀ng an yv̀ng nø nø ang kingking. Nv̀mbøng nø vbli gurtung paq wèí dì rèí nv̀mbøng shú rèí poqkèí nø. Yv̀ng kà tvtot yv̀ng poqkèí nø. Vbli gurtung wèí í nv̀mbøng rì nø, rì nø. Oyà svrø rì yv̀ng, yv̀ng shúí, nv̀mbøng shúí rèí dø. Oyà rì svrø rì nø kot wa dèí. Ang, o, shaqzv̀ng bø dø ang gung mvdøng nvn íe lè dø rep lè wa nø nø. Wa pin pung gvbà tiq mvnø kàí íe lè íe døng dø. Oyà yv̀ng wa. Døng dø yv̀ng kà, o íe lè íe døng dø. Oyà yv̀ng wa kà íe lè wa døng yv̀ng. Oyà mèí nø Israel vsvng rì tiqni tvhø kàí nø vtèí vnø gø ang dø mungdv̀n tiq mungdv̀n shvzø̀ngsi dø nunggun vnø mungdv̀n yà bìn lúng e døng dø gvray yà kà tvtot kà yà kàí vhøm yv̀ng wat íe døng. Oyà, oyà vhøm yv̀ng e døng. Oyà tiq mvnø kàí yà, oyà mèí yv̀ng nø yà lúng rvtø kàí nø zùm lèga kàí vnø kà nø tèí døng mvdøng nø nø. Nv̀mgwè tø̀ng yà mèí mvkuq wàcì dø ang wvt wvt lúng nø nø. Yesu Kristu dì lvm rvtø yòn ràíe døng nø nìng dai mè sà ràíe døng dø yv̀ng wa an yv̀ng. Vbv̀n nø Luka kàru kàí gø yà yv̀ng í lúng rvtø kàí nø nìng nø Muqlàng yv̀ng vpè krà ngà kà ngv̀ng cìzv̀ng cv̀n vyv̀ng nìnge. Muqlàng paq yv̀ng dvjaq zv̀ng nvwà nìnge dø yv̀ng an yv̀ng. Oya yong tvn muqlàng yv̀ng dai dvjaq nìng an yv̀ng nø tvn nø yon mvyòn dìlv́m nø nvng kvdøng íe ràí yon mvyòn paq yv̀ng yv̀ng dvjaq pv̀n ya pv̀n íe tiq mvnø kàí tvn nø yon mvywa an kàí wa dø. Oya yong í lvkà we. Tvtan kàru 16 tot 16 cì kàí gø. Tvn nø mitpvn tvn sat cìnìng dø. Tvlú dvn gø cìnìng. Oyv̀ng wa zv̀ng nø nìng, belaq gø tvlú cv̀n kà cìnìng. Oyv̀ng wa zv̀ng tvlú dvgø cì dø belaq. Mitpvn vsat dø tvlú dvgø cì zv̀ng belaq svkà cì dai nø. Dai nø. Gvray laq we ìsøp ìgvn lònlv́m íe, døng dø an yv̀ng kà an yv̀ng. Oya kà tiq mvnøng kàí tvn nø lv̀ngdø̀m íe rà íe. Yv̀ng íe lvkà we vmì vrá gø, mit gø kvtvng cì dø, laqya gø kvtvng cì dø, Gvray yv̀ng kvm vtvrà kàí gø køng vtøp wa cì dø, pàì bàì nø muqlàng kàí Muqlàng mungdv̀n kàí pàì bàì kø̀m tiq wa. Muqlàng dung lò nø svng laq íe dø íe døng dø. Oya Israeli tvrà gon zv̀ng nìnggùn bì kà nø yakàí laq ngàí. Mungkà nø taq bø sa yo vrv̀m mvdv̀m kàí Gvray svmvn dvgøng kà laq tuzà. Amen.